Roger Federer ta pasa pa semifinal di Habri di Australia cu victoria riba Andy Murray den 4 set. Federer a bisa: "4 luna di trabou duro ta paga pa mi cu mas confiansa y ta move miho riba cancha. Mi lo topa Nadal, cu no ta un weso facil. Despues di su lesion, Nadal ta hungando tremendo, sigur lo bin wega hopi duro y pisa." Y na Ibiza, na San Nicolas, damanan di edad cu curason hoben ta haci ehercicio tur mainta. Ya pa algun aña un grupo di damanan di edad ta topa pa haci un ora di ehercicio tur dia. E ehercicio ta un variacion di zumba y diferente movecion. Nos a yega na momento cu e grupo tabata cool down. Nos ta pasa hopi dushi, nos tin aki nan como mas cu 10 aña, nos ta haciendo exercise. Anto tur mainta di 8 or pa 9 or. Y nos ta invita tur esunnan cu young at heart, nan por bin join us tur djaluna, no, djaluna nan ta na pool. Anto djamars, djaranson, djaweps, djabièrnè nos ta aki. E parti di e gym les cu bo ta duna na e parti di movecion, tur ta do mee cu ne, aunke no importa na edad? Yes. Nos ta haci tur cos. Nos ta haci merengue, salsa, tumba, you name it, and we do it all. Bo ta haci un estilo di zumba cu nan anto? Si, nos ta haci zumba, un style di zumba anto. Yeah. Bo ta varia cu nan cada bia e les? Si, tur dia nos ta haci algo diferente. Anto riba djaweps nos tin un meneer di scol, ta bin yuda nos tambe, ta haci mee cu nos riba djaweps. Pa bo mes, Glenda, con bo ta sinti cu tur esakinan yuda, yuda nan tene fit? Esey, nan ta yuda ami, paso si ami tin cu keda cas haci exercise, mi no ta haci. Dus mi ta motiva mi mes pa bin, mi sa cu nan ta warda mi, dus mi ta motiva mi mes pa 8 or di mainta, pa mi ta akinan, pa mi exercise cu nan. Si, e klas ta keda yen cada biaha? Si, nos tin mas hende, pero manera bisa su mama ta se Martin ta cos, dus. Si, nos tin como 5 hende, nos ta exercise tur mainta, si. Hopi mas hende grandi den bario San Nicolas cu no mester yega, no? No, nan mester ta grandi. Nan por ta young tambe. Nos tin poco young ta join us tambe, pero nan ta traha, anto riba nan dia liber, nan ta bin join us. Pa bo satisfaccion pa yuda. Of course. No, ta pa mi mes tambe, pero ami tambe tin cu haci exercise. Yeah, si mi tin cu warda pa mi mes, mi no ta haci. Yeah, dus. Bo ta enjoy cu nan. Of course. Si, nos tur ta enjoy nos mes, nos ta pasa pret. Bon, asina ta, damanan cu kier train, haci poco fit, tur tur mainta trempan, aya na Ibiza, na San Nicolas. Glenn Hayes ta warda bosnan. Y Colombia ta preocupa, Falcao a lesiona. Ban wak con lo para cu ne, si e por recupera ainda, cu por un mundial. Mañan lo tin mucho mas noticia riba e lesion di Falcao.